Zatem lecimy z punktem pierwszym. I brzmi on w następujący sposób. W Twojej firmie codziennie odtwarzany jest ten sam identyczny schemat działań. I nie chodzi o to, że ktoś po prostu pracuje ręcznie, bo to jest oczywiście normalne i nie jest to jeszcze jasny sygnał. Chodzi o to, że dana osoba dzień w dzień wykonuje te same kroki w tej samej kolejności na podstawie tych samych danych przykładowo. Przykład pierwszy. Przychodzi zamówienie, trzeba je przepisać do systemu, trzeba wystawić fakturę, wysłać maila, zaktualizować status i dokładnie ten sam ciąg zdarzeń powtarza się jutro, pojutrze, za tydzień, za miesiąc i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli jesteś w stanie rozpisać czyjąś pracę właśnie w instrukcji krok po kroku i ta instrukcja wygląda codziennie tak samo, to jest właśnie pierwszy sygnał, że ten proces, że może się kwalifikować do automatyzacji.